Nenten sembahyang doang, ie teparan aran ketaatan. Nenten zakat doang teparan ketaatan. Nenten puase doang teparan ketaatan. Meriat di ibu ketaatan. Taat ojok selakian. Subhanallah. Bahkan dianjurkan bagi ibu-ibu, carilah, kejar keredaan sang suami. Kenapa? Karena jauh-jauh lain ndai dengan toaq lain. Jadi mampu mengedepankan apa yang menjadi perintah Allah. Dan tiang pelungguh sami tidak terlena dengan segala sesuatu yang akan menyebabkan tiang pelungguh sami lalai dari perintah Allah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saq jawab salam, mudah-mudahan tetap sehat wal afiah, zahir batin, ruhan wa jasadan. Mudah-mudahan tican bahagia selamat dunia wal akhirat. Tican rizki halal barokah, tesampean segala hajat pekayunan, serta mudah-mudahan teican nikmat isid-isid Allah berupa kesempatan lumbar tipaq tanah suci Mekah Al-Mukarramah, berziarah ke makam Baginda Rasul di Madinatil Munawwarah. Amin ya rabbal alamin. Saq talet mako mudah-mudahan ndeq mbai rugi. Saq ndeq neman laku mudahan aru laku. Saq sampun laku mudahan aru bedoe bati. Saq sampun bedoe bati adeq tejarian bejajarin tao ngaji. Amin ya rabbal alamin. Saq bebalu mudahan engkah bebalu. Saq duda mudah-mudahan engkah menduda. Amin ya rabbal alamin. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين الذي جعل العلم أرفع الصفات الكمالية. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي خص من شاء من عباده بالمآثر الحكمية. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي خصه الله سبحانه وتعالى بكمالات العبودية. لا حول ولا قوة إلا بالله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ini kaji kelelek karena entah kursi niki sebelah. Aran ya tetenjek isi keranjang ibu yang buat dia tinggi awak. Yang sama-sama dewek tiang pelungguh ta'zimi, hormati, muliakan dan doakan. Dani-dani para alim ulama, para al-mukarramun, para kiai, para asatiz. Yang dewek hormati serta dewek ta'zimi serta muliakan. Dani-dani para penglingsir, terutama penglingsir agama, penglingsir adat, penglingsir masyarakat, pemuka agama, pemuka masyarakat, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, tokoh pemuda, niniq mamiq, tang wabil khusus mamiq mamiq, tang selaku kepala wilayah, dane RT yang dewek hormati, wabil khusus sahibul hajah, Mama baik Laura dan Ovan, mudah-mudahan untung ndeq salaq enten tiang baca. Mun bahasa Inggris A biasa tebaca E. Opan tebaca bahasa Inggris open. Ya. Masya Allah. Mudah-mudahan Mama baik Laura dan Ovan Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kebahagiaan yang hakiki fid dini wad dunya wal akhirah. Mudah-mudahan tetap sehat wal afiat zahir batin, tersampaian segala cita-cita, segala hajat, Mudah-mudahan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala jadikan keluarga besar beliau menjadi keluarga yang dirahmati oleh Allah, keluarga yang diberkahi oleh Allah, keluarga yang dicintai oleh Allah, dan mudah-mudahan diberikan anak cucu keturunan yang saleh, saleh, salehah. Amin ya rabbal alamin. Begitu pula demikian pelungguh sami saq melungguh melinggih hadir leq jelo mangkin niki. Ibu-ibu, tangisi sabar ngantos, masya Allah. Araq saq setoeq cokor meleku, setoeq betelosor. Araq saq betegel eleq, masya Allah, leq teken. Isi lelah, isi ngoneq. Araq saq, masya Allah, lelah nungke lantaran kembeq lage tupuq jage tongkelan, wah. Laguq, masya Allah, mudah-mudahan tiang pelungguh sami pulih daripada mahabbah kecintaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innallaha ma'as sabirin. Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala sampun berjanji, maka eraq dengan-dengan saq bau sabar eleq bawon dunia, dengan-dengan saq tahen sabar eleq bawon dunia, tejanjin isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kelamun bahase jembe salik jana berie, eraq aku yaq kance, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan kelamun tekayun adeq saq becat tekabul hajat, nunas tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala langan dua jalan. Pertama, jalan sabar, kedua, jalan sembahyang. Wasta'inu bis sabri was salah. Mintalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nunas tipaq Deside Allah jalan sabar. Napi laguq maksud sabar leq niki? Sabar di dalam menjalankan perintah Allah. Sabar di dalam menjauhi segala larangan Allah. Ie kenen sabar leq niki. Jadi sabar maksudnya adalah adeq sabar jalani ruan pekayunan Neneq, adeq sabar ruan jalani perintah Allah, adeq sabar di dalam memenuhi apa yang menjadi hak-hak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi ruan hak Allah Subhanahu wa Ta'ala? Teperintahan tesembahyang, teperintahan tezakat, teperintahan tepuase, teperintahan teberhaji, teperintahan tesilaturrahim. Maka niki selapuqan adalah ketaatan-ketaatan. Maka nurge tunas ampure, tatkala tesanggup tiang pelungguh sami jalani ruan ketaatan. Napi baos Al-Imam Ali Zainal Abidin? Nah, khabba'a salasan fi salas. Innallaha, sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, khabba'a salasan fi salas, mun rahasiaan telu mutiara, telu keberhasilan, telu keistimewaan, eleq dalem saq telu. Khabba'a salasan fi salas. Nya adalah adeq sabar jalani ruan pekayunan. Dalam tiga perkara. Sambe ie, laguq sebelum niki daweg tengiring sareng-sareng baos syukur dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Entan saq masih tican sehat, entan saq tiang pelungguh masih tican sempat, entan saq tiang pelungguh sami masih tican waktu luang, maka mudah-mudahan berkat tesyukur. Ingat, Deside Allah di sini lamun wah berjanji, nenten maraq janjin manusie. Deside Allah Ta'ala kelamun sampun ngebeng niki ruan sopoq daripada perjanjian, nenten ie maraq perjanjian manusie. Lamun Deside Allah Ta'ala berjanji, pasti niki tepat dan ditepati. Laguq kelamun manusie berjanji, kadangkala lueqan ngenyat maraq karet. Bareh lo ngaji jam sekian, oh nggih, bejanjian jam sekian. Laguq ternyate maka-makaan sampe wah engge jam 5. Sai senun? Iya, wah saq congok leq atas kursi niki. Ampure tiang agung-agung. Tiang melucat gara-gara kelenge ipin. Dah. Ya Allah, gamaq. Angkaq tang ngipi tekakoq isiq tekoq. Astagfirullahalazim. Iya, suruq tiang melucat lantaran kurang sehat, niki kurang rase. Iya, jari bahan pemikiran tiang. Padahal jaq kekuat tiang kanduq nuq maiq-maiq. Bebalung aroh bilang bucu, toq tiang nganduq. Kanduq jangan aroh bilang gubuk, toq tiang nganduq. Saq jari pertanyaan pertame, angkaq tang ndeq iniq beleq. Padahal menu kelueq gizi, bebalung begizi, jangan begizi, empaq nila begizi, laguq makaq tang ndeq iniq beleq. Saq kedue, angkaq tang ndeq iniq mokoh. Enggaq-enggaq engkanyan beromboq, uat semet, uat baoq. Allah, ketinggi ndeq iniq beromboq, kemokoh ndeq iniq beromboq. Ternyata mangkin tiang dait jawaban. Mangkin tekanduq jangan, ndeq teman dateng balik, wah telang gizi siq angin. Maka hadirin wal hadirat, laguq daweq tesareng-sareng bersyukur. Mbe pun juaq ruan keadaan, mbe pun juaq ruan model irup te, maka saq perlu dewek tiang pelungguh sami, adeq sareng-sareng sami tiang pelungguh wikan, maka niki adalah irup saq paling solah saq tepilih ati siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq tiniq mokoh, lueq dengan bahkan kemelet kurus. Iya, wah aran manusia silaq. Demeng kurus melet mokoh. Maka-maka mokoh melet kurus. Napi jaq kemiliq sebenar? Ya Allah kaji, tiang niki angkaq nie doang ruwet. Toleq laeq sampai nane mereregang sede. Deme mokoh je ya Allah gamaq kaji kelelah keturas tokon. Piran kebayak kurus. Lemaq suahan kurus, malik kenunas, ya Allah, piran ke gamaq mokoh malik, maraq laeq saq deren. Allahu Akbar. Maka hadirin wal hadirat, saq perlu tiang pelungguh sami sadari, mbe pun juaq ruan keadaan leq bawon dunia, niki adalah yang terbaik dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meskipun niki kurang baik, bahkan tidak yang terbaik menurut tiang pelungguh sebagai makhluk. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah, salawat salam dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi adada ma yaliqu bi kamalillah wa kama yaliqu bi kamalihi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan adeq tesampean tipaq junjungan alam tiang pelungguh Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya saq jari Abu Ruh tiang pelungguh. Baginda Muhammad adalah Abu Ruh, amaq nisi selapuq ruh, amaq nisi selapuq nyawa. Lantaran napi secara hakikat Baginda Muhammad adalah yang pertama yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki baos ulama tasawuf atau sebagian ulama tariqah. Maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah, maka asbab tearaqan Baginda Muhammad, maka ia ampoq tearaqan tiang pelungguh sami sebagai insan, sebagai manusia, bahkan selapuq makhluk, bahkan alam semesta. Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad. Seanden nenten araq side, seanden ndeq karena side, seanden gamaq ndeq gamaq karena side, ya Muhammad, ndeq kiaq ciptaan selapuq alam semesta, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah, ya ampoq sampai kewajiban, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu tasliman. Lantaran napi? Lantaran Baginda Muhammad adalah tejarian isiq Deside Allah sababan liwujudil makhluqat. Sebab tewujudan tenampaqan selapuq makhluk. Maka lamun tegenem, lamun tekuat, lamun istiqomah baca selawat maraq sebagian ulama bebaos kena, ia ciri-ciri dengan saq ndeq niniq kufur nikmat. Maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nurga tunas ampura agung-agung. Mangkin ya jam 5, ya tebelo laluq datang malu ngawis niki. Ampura dan niki. Ya Allah, uwi tiang tak amanahan to laut nisi daya. Lain tiang ngaji niki leq bagian lekor. Ngaji-ngaji, tak engkah-engkah jam 5.30. Kemancen te niki, masya Allah, begibung, masya Allah, luar biasa. Demen tuah engkah begibung, biso iman, demen te berdoa Al-Fatihah, baru tang iaq tures ngebang maghrib. Subhanallah, muinget tang langsung. Aneh, sampi deq mana re impah. Allahu Akbar. Akhir alhamdulillah, teawisan te niki leq lekor. Mungkah tang iaq tunas berekat berupa renggi, berupa teko, berupa jaja mangkin. Enggak-enggak ni tang tunas berekat adeq ensaq sepi bareh ruan CS teleq bale. Sepi ruan anyaman teleq bale, sepi ruan geng teleq bale. Ternyata alhamdulillah, kadu montor Satria F, mu bejubah, beimamah, mu bekacamata, berkat upaq-upaq eleq muri. Alhamdulillah. Ya aran berkat sehebat. Tetu sampai bale baru tama gerbang. Assalamualaikum. Bejawab, entah isiq seneng ngejaga. Wah, ngene ngembok. Ternyata mun seriuan upaq-upaq. Allahu Akbar. Maka hadirin wal hadirat dimuliakan oleh Allah, nurge sekediq dewek matur mangkin niki, dakaq-dakaq engkon te laguq tamen daripada mbelo ndeq niniq tamen. Ya? Alhamdulillah, mudah-mudahan. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, puji syukur dewek tiang pelungguh mangkin niki tiang pelungguh sami berada di bulan kelahiran Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laguq nurge tunas ampure, napi yang dapat dewek tiang pelungguh sami ada, apa namanya, gadingan, napi yang dapat dewek tiang pelungguh sami petik, napi yang dapat dewek tiang pelungguh sami ambil dari pelajaran-pelajaran perjalanan hidup Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saq paling utama adalah nurge tiang. Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki diutus paling utama adalah liutammima makarimal akhlak. Untuk memperbaiki akhlak, memperbaiki sopan santun, perilaku, adab. Maka akhlak niki nenten sekedar perilaku, akhlak niki nenten sekedar tutur kata, laguq akhlak baik secara zahir maupun secara batin. Mbe kenan akhlak paling tinggi? Akhlak paling tinggi adalah di saat dewek tiang pelungguh sami mampu mengedepankan apa yang menjadi perintah Allah dan tiang pelungguh sami tidak terlena dengan segala sesuatu yang akan menyebabkan tiang pelungguh sami lalai dari perintah Allah. Niki akhlak paling tinggi. Jadi akhlak terhadap Allah nenten hanya sekedar akhlak tejok pada manusia. Akhlak tejok pada manusia jaq solah. Subhanallah. Ndeq tuah bae saling temuri, ndeq tuah saling raosan, ndeq tuah saling pelenge, bahkan tetap saling tanjak, tetap saling perito, tetap saling nasihat, tetap saling tenaq lumbar tipaq majelis taklim, sembahyang berjamaah, baca Al-Quran, baca Yasin dan lain sebagainya. Solah hubungan aja manusia. Laguq kelamun ndeq solah hubungan kance Neneq jaq maraq ibarat tiang pelungguh sami, iaq telalo niki maraq care dengan toaq laeq. Eson niki ruan ember endai. Ya Allah. Ni terus ente. Jaoq-jaoq lain endai dengan toaq laeq. Cerite. Sama ini. Maka-maka. Sampe-sampe nojo pegedengan saq pire ratus kilo, pire ratus ribu meter, pire ratus meter, ie lumbar saq nendai. Liwat julu nah kake, enggi. Maka-maka sampe pegedengan, buka ember, enggi, lain ai. Ternyate, subhanallah, tanpe sadari ebak ember, ie saq jari takaq nendai niki, ie tepung eleq muri. Ie ibarat. Napi maksud? Fattaqullah. Bertakwa kepada Allah, jalan tiang pelungguh pesolah hubungan tekance Deside Allah. Wa aslihu dzata bainikum. Pade pesolah silaturahim, jalan tepesolah hubungan kance paden makhluk. Yang pun temanikan, kuatan ketakwaan, jalani silaturahim. Nah, tinggikan ketakwaan dari segi kualitas kuantitas dan tunas ampure eratkan tali persaudaraan. Yang pun niki lamun wah solah hablum minallah, hubungan kance Deside Allah, jalan ibadah, maka dait endah solah hablum minas nas, hubungan kance paden makhluk hablum minan nas, maka insya Allah lamun wah bau hablum minallah, hablum minan nas solah, insya Allah pasti mbe jaq kayun telumbar maraq dare. Kelek, masya Allah. Iya, sejalan, meni, sejalan. Silaq baik, sai saq girang leq dare, ndeq araq cerite, dare meni enten kelek. Pasti meni doang, enten pak, pak, pak. Ngopok rembak, wih, ngopok. Masya Allah. Deme ngopok rembak niki, ndeq araq dare ngopok, wih, meni. Dua, keletek ngandang atas. Malik benjak-kenjak seduaq rembak bebawaq beratas. Deme ngopok seduaq encit. Masya Allah. Napi kene hablum minallah solah, hablum minannas adeq solah. Percuma nempetak. Percuma niki bareh, masya Allah, penes sonteng dare laguq ndeq solah tandang, ndeq sejalan niki keletek kene. Percuma. Ujung-ujung enggaq entok likat niki leq peken Batu Bungus, peken Jelojo, dait peken saq araq niki eleq Besut. Nah, laguq kelamun solah je sertifikat tanah isin tukah ndeq temilih. Laguq kelamun solah, meno endah tiang pelungguh, laguq nendeq tu, derere nite, ndeq. Umpama, lamun wah solah saq due niki, sampe tipaq kebahagiaan yang hakiki di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nurga. Maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka mangkin niki kenyangke laloq dewek tiang pelungguh pesolah hablum minallah kance hablum minannas. Hablum minallah, mbe jalan? Ngaji. Niki jalan hablum minallah, lantaran ngaji niki perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue, hablum minannas, mbe jalan te? Maka silaturrahim. Silaturrahim niki pun perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nurga. Napi baos Al-Imam Ali karramallahu wajhah? Innallaha ta'ala khabba'a salasan fi salas. Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala merahasiakan tiga perkara di dalam tiga perkara. Sambil niki, saq pertame, khabba Allahu ta'ala ridahu fi ta'atihi. Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala merahasiakan ridhanya di dalam ketaatan. Fala tahqiru min ta'atihi syai'a. Maka janganlah sesekali meremehkan ketaatan. Fala'alla ridahu fihi. Bisa jadi di balik ketaatan saq mun dewek tiang pelungguh sami tekuni jalani mangkin niki, ie tao reden Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndaq tegirang remehan ketaatan. Embe ruan ketaatan paling ringan? Napi manik Nabi, "Amtil adza anit tariqi fa innahu laka sadaqah." Lamun tedait niki jarum pentol eleq langan, terus teangkat jarum pentol niki, teteteh, masya Allah, langsung tehitung sedekah, manik Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nangis wah bain tedandan tiaq gaingkah. Maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah, amtil adza anit tariq. Sekedar tealih dui doang araq sepaleng saq dait leq tengaq rurung. Ampoq tealih, laka sadaqah, manik Nabi. Maka titung sedekah isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sami gotong royong. Berembe kelamun angkat batu jari pembangunan masjid. Berembe kelamun teberelah sebab rabat jalan. Berembe niki kelamun jauq tambah et lalo pinaq telabah. Maka, masya Allah, sekedar teangkat dui sepaleng doang, sedekah siq titung. Maka hadirin wal hadirat, berembe ibu-ibu kelamun meriah. Berembe ibu-ibu kelamun mopoq. Berembe ibu-ibu kelamun berengah. Berembe ibu-ibu lamun menyuq. Bani sebut niki. Ya Allah. Sedangkan sopoq tuan guru doang bebaos kene ibu-ibu kebeleq pahala. Nah. Sekali nan tenyat niki ruan apa bahasa? Ente nan saq gamaq tadi. Ente nan saq maraq niki doang. Ya Allah. Sekali nan tenyat. Astagfirullah. Apa ya, Tan? Sekali atau seceguk doang niki teinem isiq bijen. Ruan napi saq titip siq Deside Allah. Eleq, aduh, itu kena kubah masjid bersalah. Eleq SU, SU. Maka hadirin wal hadirat, semakan niki tunas ampura ngorban isiq sampi berangus saq tutuq-tutuq kebeleq, dia kebeleq pahala. Sekali atau sitik niki. Nah, ie saq tenikmati isiq bije. Lamun wah saq kodeq, saq koceq, ie kebeleq pahale, berembe lamun sewah semet baoq. Allahu Akbar. Maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muniki nurga, lamun wah saq koceq doang, sitik tenikmati siq bije. Eleq aneh. Ie wasilah. Ya Allah, eleq ruan buaq apokat saq tedekung niki. Maka hadirin, sitik doang niki saq tenikmati isiq bije jarin pelungguh, apalagi ni sampe neneq kaji. Ampure tiang, kebeleq mauq pahale, maraq kebeleq pahale dengan saq berkurban isiq sampi, tutuq-tutuq kebeleq sampi. Ya Allah. Niki saq koceq. Saq ndeqneman semet baok, berembe kelamun semet baok. Allahu a'lamu bissawab. Ndeq kaji. Oh, bapak-bapak, mami-mami, dah. Araq jari dalil. Dah. Le, ndeq side mele muq pahale beleq. Ha, ndeq bener ndeq mele. Angkaq mu side kayu jaq. Ha. Allah. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki endah keredaan aren, niki endah ketaatan aren, niki endah kebagusan aren. Nenten sembahyang doang ie teparan aren ketaatan. Nenten zakat doang teparan ketaatan. Nenten puase doang teparan ketaatan. Meriap di ibu ketaatan, taat ojok selakian. Subhanallah. Bahkan dianjurkan bagi ibu-ibu, carilah, kejar keredaan sang suami. Kenapa? Karena lamun wah reden selakian tejaq, masya Allah, reden wah Allah Subhanahu wa taala. Ya ampoq kelamun jamaah bini ninggal dunia, saq paling utama harus telumbar ie tunas rede adalah selakian. Nah, kaq bareh kedemen delumbar niki suahan demantep keleq majelis niki. Misal selakian delumbar ojok bangket, ojok kantor, ojok kembe, demen bukaq lawang senyum. Lelah side, Kak, base side. Lelah side. Napi kayun side? Kupi, eteh, ape uu? Tawaran. Oh, masya Allah. Badeq-badeq kejaq ariq saq terakhir nu doang. Baik lalo. Beliangan saq araq cap bendere nenu, ne. Lamun ndeq kayun saq cap bendere, saq berembe meno. Uli araq sebenar. Aduh, side jaq. Ndeq saq meno lalo. Ah, maka hadirin nurge tunas ampure agung-agung. Jari niki semua adalah ketaatan. فلا تحقروا من طاعته شيئا فلعله رضاه فيه. Jangan sesekali kendeq tebait tiang pelungguh sami laki bini kodeq beleq, ie girang remehan ruen ketaatan. Dakaq-dakaq kodeq. Nah, فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Sai-sai gawe pegawean solah, dakaq koceq, pasti ne tegenti tebales isiq Deside Allah Subhanahu wa taala. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Meno endah sebaliknya. Ndeq tegirang remehan pegawean lenge. Karena tiang pelungguh sami ndeq tewikan, ndeq naraq sopoq-sopoq wikan. Bisa jadi enten saq gawe pegawean maksiat atau pegawean lenge, dakaq-dakaq koceq, sang ie jage toq murken Deside Allah Subhanahu wa taala. Maka فلا تحقروا من طاعته شيئا, ndeq tegirang remehan pegawean solah, dakaq-dakaq koceq, lantaran napi? فلعل رضاه فيه. Ndeq araq wikan, bisa jadi pegawean saq solah dakaq-dakaq koceq, ie tao reden Deside Allah Subhanahu wa taala. Bukankah dulu diceritakan araq sopoq dengan nina bilang lawang lain tawaran ediq, jual awak. Nah, eleq putu atas sampai putu bawaq. Tok, tok, tok. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Mas, pire isiq side bani ni?" Bilang lawang. "Pire siq side bani? Pire siq side yaq bani? Pire siq side sanggup? Pire siq side sanggup?" Bilang lawang. Astagfirullahaladzim. Ie entan niki tawaran diriq bilang lawang. Pire siq side sanggup? Pire siq side bani malem niki? Tawaran ediq nah. Laguq ternyate kedemen wah selese. Nah, langsung beliau niki en mantuk tipaq pegedengan, leq tengaq langan, mun dait makhluk Deside Allah saq lenge kelamun pandangan zahir. Napi niki saq benae empat niki? Wuh, wuh, wuh. Nah, ie dait, nah. Leq tengaq langan, lantaran napi? Kenyangke laloq melet nginem. Akhir terlangsung ngertuk ate angen saq nine niki, mun lekaq sepatun, mun taliq kaos, ie isiq nimbaq jok dalem sumur, kedemen taek kaos naen niki, mun pijet, ie siq nginem terus, nah, bobohoq niki. Ha, ie siq nginem terus bobohoq niki. Panjak atau makhluk Allah Ta'ala. Padahal menu kehinen lamun pandangan zahir tejaq saq aran bobo niki. Nah, ampure tiang, kalbun kelamun bahasa Arab. Lamun qalbun jaq artin niki hati. Lamun kalbun jaq, ie wah saq benae empat niki. Nurge tunas ampure agung-agung. Maka laguq dakaq sekedar niki lekaq sepatu, lekaq kaos nae. Ia isiq tali kaos naen niki mpun nimbaq jok dalem sumur, ampun pijet te langsung ia mun inem niki isiq makhluk Allah Ta'ala niki, ia jalan teican maghfirah ampunan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi malik tiang pelungguh sami saq sembahyang tetep. Napi malik tiang pelungguh sami saq tetep silaturahim. Napi malik tiang pelungguh sami saq tetep teniki, masya Allah, khidmat. Napi malik tiang pelungguh sami saq tetep teniki gawe saq teparan aran puase, maka nendeq tebae ia ini ragu-ragu. Enten teseq teican maghfirah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enten teseq teican rahmat siq Deside Allah. Enten teseq teican barokah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari niki, maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah, ndaq tebae girang yaq ngeremehan masalah ketaatan, kebagusan atau amal saleh. Saq kedue, napi mun rahasiaan isiq Deside Allah? Saq kedue adalah khabba'a sukhtahu fi ma'siyatihi. Deside Allah Ta'ala mun rahasiaan ruan murkanya di dalam maksiat. Fala tahqiru an ma'siyatihi syai'a. Oleh sebab niki nenten atau sampunan tiang pelungguh sami, saq remehan ruan kelengean, saq remehan ruan maksiat, dakaq-dakaqan koceq maksiat niki, fala'alla sukhtahu fihi. Sebab ndeq naraq sopoq-sopoq wikan, bisa jadi niki eleq dalem kemaksiatan saq koceq niki, ie tao murkan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sopoq contoh silaq, kedemen saq yaq lumbar jok sopoq taoq takaq. Demen leq tengaq langan, kedampes te, kedantuk te. Napi bahase leq niki? Tersandung. Kedantuk, wah, kedampes tuh. Nah, sai ampure agung-agung saq sampun kedantuk ngalamin maraq niki? Leq tang beketuan. Saq berembe ukuran batu isiq kedantuk? Koceq. Kadang mangkin niki kendeker sama kebeleq inen imaq, baun terebaq isiq. Ampure tiang agung-agung. Laguq araq cerite dengan rebaq siq batu maq beleq bale niki. Sebab kembe beleq. Nah, kadang kala nurga tunas ampure. Kelepuk saq koceq. Ie suruq ndeq tao nyerminan lantaran kempilin. Ndaraq cerite dengan kempilin isiq ruan batu maq beleq buaq jeruti. Nah, koceq-koceq. Nah, jangan pernah meremehkan maksiat yang kecil. Bukankah semut yang kecil teres sidem, lamun bahase dengan Lombok Timur? Sidem. Nah, sidem niki arti teres. Araq separo dengan ndeq to kene teres, ndeq to kene sidem. Tedes bahase, nah. Nah, teres, tedes, sidem, dakaq koceq. Nah, jangan pernah meremehkan teres, sidem, sidem, pokok niki dakaq koceq. Tapi pernah niki suatu hari, semut atau teres saq koceq niki mengalahkan gajah yang besar. Berembe care? Tame nojok loang irung lamun care tiang pelinggih. Mumpaleng terus, rebaqen. Padahal teres koceq. Silaq gajah berembe kebeleq. Laguq rebaq gajah niki isiq teres, padahal koceq teres niki. Napi maknen? Ndeq tegirang remehan maksiat dakaq-dakaq koceq. Karena bisa jadi leq dalem maksiat saq koceq niki, ie tao murken Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ketelu, nah, khabba Allahu Subhanahu wa Ta'ala waliyan fi khalqihi. Deside Allah Ta'ala merahasiakan kewaliannya, perwakilannya di dalam makhluknya. Maka, "Fala tahqiru min ibadillahi ahada." Jangan sampai tiang pelungguh sami meremehkan panjak Allah sopoq-sopoq. "Fala'alla waliyullah." Sebab niki ndeq naraq sopoq-sopoq atau ndeq naraq dengan saq yaq wikan, bisa jadi panjak Neneq saq mun teremehan niki adalah waliyun min auliyaillah. Maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah, dawek. Saq telu niki bekal tiang pelungguh sami. Pertame niki adeq tiang pelungguh sami pegang erat gadingan saq teparan aran ketaatan, karena ridho Allah berada di dalam ketaatan. Saq kedue, ie saq yaq teteteh saq due niki. Nah, saq pertame niki teteteh adalah maksiat. Saq kedue teteteh adalah suuzon. Napi kenen suuzon? Berprasangka buruk terhadap orang lain. Beperasaan saq lengeq, prasangke saq lengeq. Ui, jaq kelengeq siq kepedasan seni. Mane jaq kesolah. Mbe lain dukun saq mbe lain nah. Akhir, masya Allah, inges jaq semeton isin serioqan, isin inges ampun lengeq perasaan. Lengeq semeton sin serminan isiq lengeq, ampoq lengeq perasaan. Wal iyadzu billah. Maka hadirin, ie saq paling utama harus tejaga. Napi baos Al-Imam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali dalam kitab Bidayatul Hidayah. Nurga tunas ampura. Napi baos beliau, Ibu? Nah, Rasul sallallahu alaihi wasallam bemanik leq dalam kitab niki, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, Rasul sallallahu alaihi wasallam menyampaikan kabar gembira, menyampaikan suatu kabar berita ojok tiang pelungguh sami. Qala Allahu azza wa jal, Deside Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ma taqarraba ilayya al-mutaqarribuna bimithli ada'i ma aftaradtuhu alaihim." Nenten araq sopoq panjak saq ie kayun rapet kance Aku, manik Allah Subhanahu wa taala, jalan melaksanakan perintah-perintahku dan menjauhi segala laranganku, kata Allah Subhanahu wa taala. Nah, "Wala yazalul abdu yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu." Atau nenten araq sopoq-sopoq panjak ke saq ie kayun sampe ojok Aku. Saq ie kayun niki ie bertemu kance Aku, manik Allah. Jalan perintah-perintahku, jalan ibadah saq wajib, jalan ibadah saq sunnah. Hatta uhibbahu, kecuali saya akan mencintai orang tersebut, kata Allah Subhanahu wa taala. Artin napi? Kelamun tuah laksanaan tunaian niki ruan amar ma'ruf nahi mungkar, lamun tuah jalani ruan perintah Allah, hak-hak Deside Allah, pasti tiaq tetunah tesayang isiq Deside Allah Subhanahu wa taala. Laguq napi jari syarat adeq saq bau jalani, penuhi ruan napi saq jari kebutuhan serta kewajiban serta hak-hak Allah Subhanahu wa taala? "Walan tasila ayyuhat talibu ilal qiyami bi awamirillah." Ndeq nini araq sopoq-sopoq dengan ie bau sampe tipaq Allah Subhanahu wa taala. Ndeq nini araq sopoq-sopoq dengan saq ie bau ie jagaq, pelihara, ie tunaian, laksanaan, ie penuhi napi saq jari hak-hak Deside Allah Subhanahu wa taala, illa bi muraqabati qalbika wa jawarihika fi lahzatika wa anfasika. Kecuali dengan-dengan saq sampun niki senantiasa selalu hatinya muallaq kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan-dengan saq di dalam hatinya selalu berzikir, terdapat ada di sana asma Allah, ada di sana ruang khusus di mana ruang itu kalau dibuka hasilnya, isinya adalah zikrullah. Kecuali dengan-dengan saq bedoe teican ate angen, ate angen niki ndeq nuah lupaq eleq berzikir kepada Allah. Saq kedue, dengan-dengan saq senantiasa selalu menjaga hatinya, memelihara kolbunya, sehingga tunas ampure agung-agung. Sengaq saq inget bahwasanya rede neneq niki araq di dalam ketaatan. Salaq sopoq di antara bagian ketaatan adalah menjaga hati supaya tidak suuzon. Adeq saq nendeq berprasangka buruk, adeq saq nendeq lengeq-lengeq perasaan tojok semeton jari. Maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, saq sekeq eleq saq telu ie tegadingan, saq due niki ie teteteh. Embe ie saq harus tegadingan? Pertame niki adalah ketaatan. Saq embe ie saq harus telepas? Saq harus telepas niki adalah maksiat kance suuzon, berprasangka buruk kepada orang lain. Inaq iki, Inaq Sopian, Amaq Mastur jari Bekasi, mawinan niki atur tiang matur agung tampiasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.